clair de lune sous la ligne. Et la reine des nuits aux pâles et doux rayons prend son essor léger des bords de l'horizon et monte en se berçant dans les airs qui blanchissent. À son brillant aspect, les étoiles pâlissent, effaçant dans l'azur leur timide clarté. Mais la tendre lueur coule à flots argentés et fait briller des mers la surface immobile. Le jeune homme au front triste, à la marche débile, chérie, douce Phébé ta pieuse splendeur, tu sembles d'un regard caresser son malheur. En secret, il exhale à ta paisible flamme les soupirs douloureux qu'en renferme son âme. Le timide orphelin, dans le monde isolé, le poète et l'amant, le sensible exilé, et la vierge au front pur qu'embellit la lumière, lève aussi vers toi leurs humides paupières. Tu reposes les yeux, la pensée et le cœur. Combien de fois, amant de ton calme rêveur, je suis venu m'asseoir au bord de la colline pour écouter au loin la tendre mandoline, soupirant sous les doigts d'une chaste beauté les accords inspirés par ton astre enchanté. Combien de fois encore, à ces paisibles heures où l'ombre de la nuit s'étend sur nos demeures, quand ton pâle croissant flottait à l'horizon, je promenais mes pas sur l'humide gazon où ton jour affaibli glissait avec mollesse. Du saule au long rameau éclairant la tristesse, tu dormais à mes pieds sur la mousse et les fleurs. Et, du dôme des bois perçant les profondeurs, plus loin tu blanchissais le noir si près des tombes, le toit de la chaumière et le nid des colombes. Tu planais sur les monts comme l'ange des nuits, et ta chaste lumière endormait mes ennuis. Et la belle de nuit, frêle et mystérieuse, s'ouvrait au blanc reflet de ta lueur douteuse. Comme elle, je sentais mon cœur s'épanouir, et mes tristes pensées semblaient s'évanouir. Et sous ton ciel serein dont le jour la captive, seule et pensive alors, ma muse moins craintive, à la brise des soirs abandonnait ses vers, que semblait écouter le silence des airs. Et cette nuit sur l'onde où ma nef est bercée, je m'abandonne encore à ma vague pensée, en te voyant flotter dans le ciel vaste et pur, comme un navire aussi sur une mer d'azur. Qu'il est doux de rêver à tes muettes flammes, qui viennent près de moi se jouer dans les lames. Tu sembles effleurer d'un vol mystérieux le flot calme et profond de l'océan des cieux, et le rayon qui pleut de ton croissant nocturne vient baigner ma paupière et mon front taciturne. Bel astre, n'es-tu pas l'Éden et le séjour des mortels dont les yeux se sont fermés au jour? L'asile fortuné, la flottante demeure de ceux que l'on aimait et qui si-bas l'on pleure. Peut-être que l'un d'eux, en ce même moment, où mon œil te contemple au bord du firmament, suit aussi des hauteurs de ta céleste sphère, notre globe natal, notre paisible terre, dont l'orbe voyageur sur l'abîme emporté de l'espace et des cieux parcourt l'immensité. Ah, lorsque le trépas aura clos ma paupière, mon âme, libre enfin de sa prison grossière, dans le fluide éther balançant son essor, ira se reposer sur ta planète d'or. Là, tel qu'un exilé dont la vue attendrie revoit avec transport le ciel de la patrie, mais qui, les jours passés gardant le souvenir, songe au pays lointain qu'il a pris à bénir. Âme heureuse et rendue à ma gloire première, je chercherai parfois ta molle lumière, la terrestre planète où j'ai reçu le jour, et la suivrai longtemps avec des yeux d'amour. Je me rappellerai les lieux où mon enfance, sous un joug oppresseur, a gémi sans défense, où mon cœur jeune encore rêvait au bruit lointain de la chanson du nègre et du bobre africain, où le souffle embaumé de la brise alizée rafraîchit de nos fleurs la corolle épuisée, où l'oiseau du Bengale et les tendres ramiers viennent gémir d'amour à l'ombre des palmiers, où les ruisseaux coulant au milieu des savanes portent leur doux murmure au seuil de nos cabanes. Je me rappellerai mon splendide soleil, fécondant nos rochers de son rayon vermeil,
et ces arbres dont l'ombre, abritant ma jeunesse, caressait de mon corps l'africaine mollesse. Le vaste tamarin où j'aimais à m'asseoir, et qui ferme sa feuille aux approches du soir. Le litchi, balançant ses grappes de fruits roses, comme un rosier chargé de boutons et de roses. La colline onduleuse exhalant la fraîcheur, d'où l'on voit sur les mers la barque du pêcheur. Les fronts aériens des salades sublimes, dont un pied mortel n'a profané les cimes. Je me rappellerai les bords de la Duma, lieu aimé du printemps, inconnu des frimas. C'est là que j'ai grandi sous les yeux de ma mère. C'est là que s'élevait sa modeste chaumière, dont le toit dominait les vastes champs de riz, comme un nid balancé dans des rameaux fleuris. Je me rappellerai ces lieux de ma naissance, que ma sœur parfumait de grâce et d'innocence. Et mes yeux pleureront avec des pleurs d'amour, et sous les seins lambris de l'éternel séjour, mariant ses accords à ma voix attendrie, ma lyre chantera mon ancienne patrie.